Salom. Salom. Nopna Topan thupha hong pia ta hen. Nakpi takin lungdam ei le, khangnote zong a nuai a pai ta mate. Ina lawphuai mahmah ei, thupi ei. Ina Bible study ding ina i gensa mah bang ina Lai Siangtho pen Pasian kammal hi, Pasian humop hi, cih tua review na tawm nei ni ina, tua ciang ina Pasian, bang hanga en Pasian um i hiam, Pasian pen en koici dana mu i hiam cih mah tawh tua lungngai khawm ding hi hang. Ina Lai Siangtho mun khat sim ni maw? Lai Siangtho i sim nading sungah Late nambat 19na sim ni maw? Late nambat 19na. Khatna pan simsuk ni maw? Holy Book kia version a tuampi khat hi. Ok. Khat, nih, thum. Nate le ama thu ah Pasian minthanna. Vantung in Pasian minthanna gen a, vanpi in ama nasepna tangko hi. Nisimin thu gengen a, thutheihna pulaklak hi. Pauna le kammal om lo a, amau aw kiza lo hi. Ahi hangin a aw uh leitung khempeuh ah kizel a, a kammal uh leimong dongah a tung hi. Amaute sungah omna khawl, a inn sung pan a hong pusuak zipi tangval tawh, ahi zongin lungtai takin tai dinga kipan mi thahat khat tawh ahi zongin a kibang hi. Ama suahna vanmong pan hi a, mong khat dongin pai a, ama kilaih thei bangmah. Topa thu kicinga nuntakna a thaksuahsak hi. Topa teci panna hi takpi hi. Migil pilsak hi. Topa thuhilhte mana lungsim nuamsak hi. Topa thupiakna sianga mitte vaksak hi. Topa a kizahtakna sianga kip tawntung hi. Topa ngeina kipte thumana a vek mankim hi. Kham sangin ahi zongin, kham hoih pen sang ahi zongin, tuate deihhuai zaw a, khuaizu le khuaizu lu takte sangin zong khum zaw lai hi. Tua tham loin tuate hangin a nasempa in thuphawkna ngah a, tuate zuihna ah noptuamna lian a om hi. Ahi hangin kua in ama khelhnate mukhia thei tawm ahi hiam? Theih loh manin khelhna panin kei hong kisiang, mawh kaltangnate panin zong a nasempa hong kem inla, tuate keima tungah hong uksak kei in. Tua ciangin kei ka kawkbang kei dinga, mawhna liante panin ka siang ding hi. Topa ka belh ka suangpi le keimah hong tankhiapa aw, kammal le ka lungsim ngaihsutnate nangma muhna ah a sanhuai suaksak ta in. Kiapna nei ni. Topa lungdamna kong ko uh hi. Tuni in nate le Topa Pasian na piansaknate, nangma nong kilahnate ahi zongin ah tuni in ah nangma kammal le nangmah mah Topa khatvei lungngai kik dingin ah kisa ung. Na tate lungsim ngaihsutnate a thakin ah hong lawng inla, na hoihna tawh hong tuam inla, nangma kammalte hangin nangma vangliatnate nong muhsak ding utin, lungdamna lianpi tawh Jesu Khazih min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Ok. Tu-in ah, hih Pasian in ah a bawlsa na khempeuh pen, amaute aw kiza lo in ah, ahi hangin ah leitung mun khempeuh ah Pasian hoihna le Pasian hehpihna kilang hi cih i Lai Siangtho simna panin mukhia hi hang. Tua hileh tu laitakin ah khuahun tawh kituakin en ding hi lehang, Pasian in ah hih van kumpi a bawl laitakin ah, hih van kumpite pen a ki-et tak ciangin ah, hih ci dan a sawi in ah, gentehna bang, hih ci dan a sawi in, kei dan hileh ci ni. Kei dan hileh hih ci dan a sawi in ah, ahi hang puk vet lo hi ci ai ve van kumpi pen. Van kumpi, leitung ahi zong maw. Tua khempeuh puk thei lo hi ci. Hih dan a om napi in ah puk thei lo hi ci. Tun gentehna bang a tang mahmah ding kim lai khat pen, gentehna bang kei bang pen worship khawng tak ciang a bang kisin tawntung ka hiam cih leh, hoihtak a tang din sitset ding, Pasian min phat ciang a, ki-ap khawng ciang hoihtak tang din sitset ding, mi va nawngkaisak lo ding cih khawng e. Kei ka nuntakna ah, kei le kei ka lunggulhna le ka kisekna ci ni hiam maw? Tua dan a kei om e. Tua dan a hanciam ci ni. Bang hang hiam cih leh ei hang a i kim i pam a te nawngkaisak lo ding. Gentehna Pasian i min i phah leh ei tungtawn a Pasian minthanna a kimu kik thei ding a, tua zong tawh ki-ap ding in ah, tua zong ngaihsun kawm ding in ah, Pasian hoihna zong ngah sawm ding cih pen kei lunggulhna a ut mahmah khat hi. Tua hi in ah, hih leitung pen Pasian in tua mah bang a ci ni ei. Hoihtak a sawisak hiuhiau in ah, koih in ah, ahi hang a bangmah kici lo. Ahi hang, bang hang in ah hih leitung ah huihpi guahpite nung hiam cih khawng ngaihsun thei dih ve maw? Pawlkhatte in ah, thu khat peuhpeuh a pian ciang a, a hang tua hang tua hang hi ci a kan ngeingai in ah, a thu kicing a, hih pen bang a deihna in ah maw cih dan, lungngaih hun om lo in ah, a metna lam ding bek a uang lak lo zel ahih ciang a, a background ahi Pasian ngimna le Pasian ngimna pan a kipial ahihnate kiphawk kha lo in ah, hih leitung thupiangnate tungtawn a Pasian in bang sem nuam ahi tam maw ci a, gentehna bang Late number 46 tang 10na sungah mate, Pasian min ci le siam ve aw, a Mangpa khawng a koi teng om a le mah. Aw, aw. Phawk kha ngei mate. Hih in ah, om hithiat un la, Pasian ka hihna thei un, a cih mah bang a, Pasian in ah hih a piangna khempeuhte tungtawn a hong lahkhiat nop thu pawlkhat om in ah, tuate pen a taktak a ci ni ci leng, thu dang hi lo in ah, amah i hong itna le amah hong kilahkhiatna hi maw? Tua pen i miss khak loh nading, i theihkhelh loh ding, tua pen thupi mahmah ding hi cih maw? In ah, i cih mah bangin ah Lai Siangtho pen Pasian humop hi a, tua le Pasian humop i cih theih nading, Lai Siangtho pen Pasian kammal hi ci a i up theih nadingin ah a hang tampite gen khin hi hang mate, gen khin hi hang in ah, bangteng ciamteh lai hiam cih pen i gen kawmkawm, i ngaihsun kawmkawm ni in ah. Pasian kammal i cih pen, Lai Siangtho i cih pen, gentehna bang, ken tua ka hu tawh kong genkhiat thute pen kammal hong suak maw? Tua mah banga Pasian in zong ama nuntakna hu ngiat hong sansuk tak cianga, tua hong sansuk hute sungah mihingte adinga nuntakna le a pil lote hong pilsak theih nadinga Pasian in tua kammal manphate pen hong pia cih pen i tel mahmah thu hi. Hih in ah mi kimkhatte in ah Lai Siangtho pen mipilte i gelh hi, tua dan tua dan hi ci ahi phial zong, Lai Siangtho mahmah pen, Lai Siangtho sung le Lai Siangtho sung mahmah pen amah le amah Pasian kammal ahihna hong lak maw? Gentehna bang, Piancil a lian 1 a neu 1 sungah Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Tui tung tengah khuamial bikbek a, mate, Pasian Kha in ah na sem hi cih thute pen, tua a gennopna sungah bangteng om hiam cih leh piansakna bek hi lo in ah, Kua tengin sem hiam cih pen hong gen ahi ve maw? A mi zong lehang maw? A semkhia kua teng hiam cih pen kimu thei. Tua a kimu thei pen Johan a lian 1 a neu 1 sungah i et tak cianga a kipat cilin thu om a, tua thu in Pasian ahi hi. Mate, Pasian tawh omkhawm hi, ci ahi ve maw? Tua hi cianga gentehna bang Lai Siangtho amah le amah pen teci kipang. Teci kipang bek tham lo a, Pasian in ah hih ni le kha ahi zong, khuamial ahi zongin ah, tuihualte ahi zongin ah ama nasemte hi ci-in ah kigen ahi ve maw? Kigen hi in ah, gentehna bang Israelte pen Egypt gam panin ah Canaan gam a zot tak cianga Pharaoh te in ah a delh uh tak cianga Pasian in ah tua meilompi mate, tua a kimuh theih loh nading meisahpi meivompi tawh dal. Cinam tak cianga Pasian in nasepna le a galvante tua banga aman na sem ci ni. Hi in ah tuate khempeuh pen hih Lai Siangtho sung beka a kimu hi lo in ah, tunai-a i Kawlgama thupiang ahi zong, i kim le pama thupiangte i ngaihsut tak cianga tuate khempeuh pen hih Lai Siangtho i a manna le a tangtunna hi cih pen i phawk ding tua kigen phapha nuam hi hang. In ah tua ahih leh Lai Siangtho Pasian kammal pen bang tawh kibang hiam cih leh khatna a gen kik lai ni. Suang manpha a kitawhna Phakan pai ngeite in thei ding mate. Tua munah nuntakna kham lianga a tote in ah mu mate, mi khempeuh in zong mu lo. Ahi hanga tua pen ei lampang pana i tel theih nadinga suang manpha khuk tawh kibang hi i cihna hi in ah, suang manpha khuk lian dana a to peuhpeuh in ah ngah. Genteh bang suang manpha tua Phakan a cih khawng a mate, a to khempeuh in ngah lo in, a ngah pawlkhat mah ngah lo a mai ve maw? Ahi hang Pasian kammal i cih pen lungsim takpi tawh zonga upna tawh a late in pen ngah ding cih pen kamciam. A kamciam mah banga tuni in ah eite zong hih ka Pasian kammal tungtawna i ngah pen bang hiam cih leh ei hong piangsak kua hiam? Bang hanga kei hong piangsak hiam? Aw, kei hong lungdamsak nuam Pasian hangin ah ka lungdam theih nadingin ah ci-a i san theihna upna tawh i lakna hanga tuni in ah Pasian kammal pen manpha ahihna khatvei a kikum kik hi hang. Amen. In ah tua leh Pasian thu lamah pai ni in ah, Pasian thu i cih pen Pasian om hi cih upna a tuamtuam om maw? A tuamtuam om in ah, Pasian i cihna sungah Lai Siangtho i deihna bangin ah a gen hi lehang, deihna i gensa thute tawh kizui in ah hi leh thumgawm Pasian khat cih pen i sul lo hong phamawh hong suak hi. Tua hi tak cianga leitungah Pasian om hi cih a ki-upna mihingte lungsim sungah bang om hiam cih leh, mihing sanga lianzaw Pasian khat om hi cih pen minam ngeina tuamtuam sungah a om den khat hi. Leitung le mihingte tuahkhak thu ahi zongin ah, tuate mihingte sangin ah a lianzaw, tun gentehna bangin ah Pasian thu a thei lo, tua Buddha-te bang hi leh Buddha sit taktak pen Pasian om lo hi a cite hi ve maw? Ahi hang amaute sungah tua Buddha om lo hi ci napi in ah om lo hi a cipa lim pen amau bia hi ve maw? Amau bia in ah tua pen Pasian om hi cih, amau sanga a lianzaw khat om hi cih amaute lungsim sungah om ci ni. Hi in ah mihing peuhmah in ah a sunga a pai biakna lungsim neihna tawh ama sanga lianzaw om hi cih pen kan nuam mahmah. Mihing leitung bup a mihing om khempeuh pen in ah hih bang biakna le Pasian ama sanga a lianzaw cih pen zonnopna pen a toma gen lehang Pasian hehpihna hi ci, tua pen Kha Siangtho nasepna hi ci maw? Tua hi tak cianga mi khempeuh in ah Pasian cih pen a lungsim sungah thei ciat hi ci. Tua pen Pasian hong kilakna sungah gentehna bang a Lai Siangtho a tomin ah a en ding hi lehang, dena i sim mah bangin ah Pasian om hi a cihna, om hi cihna, a bawlsa nate tung pana hong kilahna, Pasian hong kilahna ci nei, Pasian i theih nadinga hong kigenna pen nampi nga om in ah, nambat khatna ah hi leh a bawlsa na khempeuhte tungtawna hong kilahna hi in ah, tua pen dena i sim ahi Late nambat 19, tang 1 le tang 2na sungah, vantungin Pasian minthanna gen a, vanpi in ama nasepna tangko hi. Nisimin thu gengen a, zan simin theihtelna pulaklak hi. Tua ciangin ah, Rom a lian 1 a neu 20na sungah, Pasian in leitung a piansak cil a kipanin a kimu thei lo ama pianzia ahi tawntung vanglianpa le Pasian ahihna thu ama bawlsannate tungtawnin teltakin hong kilang hi. Tua ahih manin thei kei ing ci-in paulap a zon theih nading uh om lo hi. Nihna ah Lai Siangtho tungtawna hong kilahna, Timote nihna a lian 3 a neu 16 pan 17na, Pasian mipa, Pasian na a sem mite mi cingtak hi-in na hoih namkim a sep theih nadingun Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak theih nading, thuhilh nading a manpha mahmah ahi hi. Hebru a lian 4 a neu 12 sungah, Pasian thu nungta in a gamtang hi a, lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw lai hi. Kha le lungsim, guh le tang kituahna, guh le guh ngekte dongin khenkhia thei hi. Mihingte lungsim ngimna le a ngaihsutnate zong thei thei hi. A thumna ah Pasian hong kilahkhiatna pen Jesu tungtawnin ah hong kilangkhia ci. Johan a lian 1 a neu 14na sungah, tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om a, itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna ka mu cian uh hi. Hih pianzia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia ahi hi. Johan a lian 14 a neu 9na ah, Jesu in, Philip aw, hih tan vei omkhawm khin napi kei hong thei nai lo lai na hi hiam? Kei a hong mu khinte in Pa a mu khin ahih manin bang hangin Pa hong lakin ci thei na hi hiam? Kolose lian 1 neu 15na ah, Khrih pen a kimu thei lo Pasian lim hi a, a kipiangsak khempeuh lakah Tapa upa pen ahi hi. Lina ah, Korin masa a lian 2 a neu 10. Ahi zongin Pasian in a Kha Siangtho tawh eite tungah tua thusim hong kilangsak hi. Tua Kha Siangtho in na khempeuh kankhia a, Pasian ngimna a ki-imcip thutawng dongtakin a kankhia thei hi. Johan 16:13 ah, tua ahih manin thuman hong lak ding Kha Siangtho hong tun ciangin thu khempeuh a manin hong hilh ding hi. Ama ngaihsut tawm thu hong gen ding hi lo a, ama tungah a kigen thute le a hong tung ding thute a hong gen ding ahi hi. Ngana ah, Jeremiah lian 29 neu 13 ah, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Hih pen mimal a Pasian zonna, mimal a Pasian, gentehna bangin ah, ken ah Pasian lunggulh in ah ka zon tak ciangah Pasian in kei tungah hong kilahna dan zia maw? Hi in ah, tua pen lungsim takpi tawh zonna. Mate lian 7 a neu 7 le 8na ah, ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi, zong un, na zon uh leh na mu ding uh hi. Kongkhakte kih un, na kih uh leh hong kihon ding hi. Bang hang hiam na cih uh leh a ngente khempeuh in ngah ding uh a, a zongte khempeuh in mu ding uh a, a kiute khempeuh kong kihon ding hi. Amen. Tuni-a i up ahi i Pasian i hong kilahna ziate hih bang dan ahi hi. Tua hi ciangah Lai Siangtho in ah teci nei ahih ciangah, ente tuate tungtawna Pasian i theihna ah ei zung thuk kha thei maw? Hih bang hi, hih bang hi napi in ah, mi pawlkhat tu hun tak ciangah pen bang om thei hiam cih leh, Pasian om lo hi ci-a pawlkhat in ah ngaihsun thei uh. Pasian om lo hi ci-a mi pawlkhat in ngaihsun thei uh in ah, tuate pen bang kici hiam cih leh, Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, tuate pen mihai hi ci ahi ve maw? Late number 14 sungah om. Late number 14 sungah bangci dan a gen hiam cih leh, mihai mi in a lungsim sungah Pasian om lo hi ci-in ngaihsun hi. Amaute sia uh a kihhuai gamtatin a hoih a gamta kuamah om lo hi. Mate. Tua hi ciangah, tua hi leh bang hangin ah en Pasian um mawk? Tua hi kei leh Pasian i upna pen en bangci dana nuntakpih thei ding, ahih kei leh bangci dana en hamphatpih thei ding cih pen, tua i sim deuhdaute sungah i lak theih ding pawlkhat hong om kha ding hi. Gentehna in ah, Pasian pen man taktak hi ci-a, Lai Siangtho in ah Pasian hu ahi, husanna ahi, hih Lai Siangtho in ah amah mah ahihna a hun zui-a hong gen. Hong gen banah Pasian om lo hi a kicite pen mihai, ahih kei leh gitlohna, mihai hi ci-a Lai Siangtho in ciamteh. Tua hi leh ei teng lakah mihai a ut kuamah om lo ding ve maw? Mihai a ut kuamah om lo ding. Tua hi tak ciangah Pasian om hi i cih theih nading le i Pasian, i up Pasian pen bang dan na hiam ci-a i tel theih nadingin ah, tua dan zia teng a toma kigen hi hang. In ah Pasian i vangliatna le thahatna pen bang lakah mu thei ding hiam cih leh, Late nambat 130 le 136. En ni maw? Aw, 39. 39 ci ni. Hih in ah, hih lai munah bang ci hiam cih leh, Pasian in na khempeuh thei a, mun khempeuh ah om. Hih in ah, tu laitakin ah i dinmun ah Pasian i hong theihna eite in ah bangci dan ah teci pang thei ding i hiam cih leh, gentehna in ah, Pasian in ah kei hong theih dan zia, kei le ka innkuan hong theih dan, hong theih zan dan zia pen bang danin tel ka hiam cih leh, hih ci banga ka nuntak theih nading ziate khempeuh uh ken ngaihsun thei khol lo napi ing in ah, Pasian ka muan man, Pasian up theihna le Pasian san theihna le Pasian hong hopihna Lai Siangtho tungtawn in ah Pasian nasepna lamdangte om hi ci-a ka up a kipan in ah ka mailam ka tel zawh loh, genteh bang nuntak khuasak dan zia pen Pasian in ah tuni tan ciang hong kalsuanpih dan zia pen thei hi ing maw? Gentehna bang in ah, zan ni bang hi leh guah zu ziahziah in ah, kei pen tangham git nasia lua in ah, Nashville, Tennessee ah buai lua e maw? Buai lua in ah, tua leh mun khat ka paina ah mawtaw pen hih ci dan ah a paisuk hi in ah, mi puai om in ah, tua leh palikte na khawl in ah, ka et leh mawtaw khat in ah, mawtaw khat pen tua amah kongtada dan khat om in ah, tua a nuai ah mawtaw khat pen kiphei sial in ah, khat in ah a laizang pan ah taih tan dektak ci ni, kawi lian. Aw, kei zong a accident ngei lo hi lo va maw taw. Pasian in ah hong kem ahih man a, kei hih ci bang a taitai thei kai ve maw cih pen kiphawk kai ve. Hih in ah Pasian om takpi ei, Pasian in ah kei hong kem takpi ei cih pen a thak a thak a maw, nisim a aman hong telsak. Tua hi tak ciang a Pasian i ompihna le Pasian in ei hong theihna pen, gentehna bang tu laitak thanem kisa kha, ahih kei leh tu laitak kicing lo kisa kha, ahih kei leh tu laitak thazawm kisa kha i om khak leh Pasian i hong theihna pen tua sangah a hoih zaw leh amah tawh kizopna a nei dinga Pasian in hong deih ahih manin ah, tuni in ah Pasian om takpi ahihna le i uppa Pasian pen a taktak ahihna pen a thakin ah i phawk ding pen Lai Siangtho in ah hong gen hi. Tua hi tak ciangin ah, Pasian om hi cih upna pen nam tampi takin om maw, nam tampi takin om in ah, tanglai mipilte in ah, Greek mite in ah Lai Siangtho pen bang dan a, amau sim ngei lo ci ni ei, sim ngei lo in ah, Lai Siangtho pen a sim ngei lo, a sim ngei lo dan zia i theih nop leh Sawltak a lian 17-na sungah om maw? Paul Athens khua ah a thuhilhna ah, hih in ah tua zahtak a Pasian a um lo mite in ah Pasian a muhna zia uh pen bangci dan a om hiam cih leh, Pasian tampi om cih um maw? Tua ciang nuntakna khempeuh ah Pasian om hi ci-a um uh. Tua tak ciangin ah, nate hong kikhelkhel in ah tua tungtawn a nate hong kipei toto hi ci-a a um zong om. Tua ciangin ah Pasian pen kimu thei lo ahih manin ah zong mihingte sungah om lo hi ci-a amau um. Ahi zongin ah hihte khempeuh tungtawnin ah upna tampi, Pasian muhkhelhna tampi om. Tua ahih tak ciangin hihte khempeuh panin ah ei pen a suaktakin i hih tak ciangin Lai Siangtho tungtawna hong genna ahi lo Pasian pianzia le hih leitung nate i etkak tak ciangin ah Pasian pen om thei ding hi cih mihingte i ngaihsutna ah tampi tak om. Bang hiam cih leh hih leitung pen a bawl om kei leh hih ci banga kihi dimdiam thei lo ding. Hih in ah Pasian in ah leitung a bawl pen a lamdang mahmah ama hihna Pasian om takpi ding hi cih pen um uh. Ahi zongin ah eite in ah Lai Siangtho i sim tak ciangin ah Lai Siangtho sungah a kipat cilin Pasian in vantung le leitung piangsak ahih manin ah tuate khempeuh pen Pasian om hi cih pen eite up Pasian pen leitung vantung le nang le kei hong bawl in ah i mailam nuntaknate khempeuh zong amah tawh a kipawl thei dinga Pasian in hong gawmtuah hi cih mah tawh, amah tawh kizom dinga hih thu khempeuh hong pia hi cih mah teh, tua teng gen nuam hi hang. In ah Pasian, gen ding tampi om ci ni, gen ding tampi om in ah thu pen gen siam kei leng sau tektek cih dan hi in ah, in tua gen sunsun teng pen a hoih penpen a, a tel siam dingin ah Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi takin lungdam ei leh.